Mingla Bashin, Kiapi Nema, Picare, Patu, Pitu, Kagway, Topodine, Sikonsi, Topodu, Ata, Taika Muri, Gentan Kebare. The only man Nezem Muse Muma, Milan, Nasashi, and Menapanga, Pokwe Mutuku, Chipa Hebi, Ludo Utes on Kebare. Shani Amura Mia Tamado, S and Ega, Duzi Cho, Boto, Tokun Joha, Tota Teman in his Mabe, Lotan Kalayabare. Kiabinema, Mela, Nasata, Yenea, Piduka, Koye, Dapua, KBD, Ethne, a Chamber, Sikonsi, Dapua, Tu, Abdelam, Tikamu, Satin, Pipa, KB, Dabellolom, Tikamu, Bientan, Leshibare. Mela, Nasata, Yenema, Luigo, Dimoso, Lama, Jiboma, Tikamu, Bientan, KB, a Chamber, Sikonsi, Paga, Te so Muri, Shibi, Lena Giri, Tombi, Tikka Kerelu, Mibia, KBD, F, Dapua, Winter, Uap, Yoware. Kiyini, Piduka, the Pune, Sikonsi, the Paduja, Taipuha, Nisim, Pienhele, Shibi, Sikonsi, the Paga, Tinga, Miauga, Lena Giri, Tomi, Pikani, we met, KP, the Afaga, Lalobo, Dumi, the Net, Yaya, Lena Dune, Kukambi, Biale, Pikani, Are, Loop, Yovare, Kiyini, Binema, Pipani, Dika, Takamuma, Sikonsi, a jumper, Loya Rigo, Shontare, Lu, Amura, Yunoye, a soya, and Yujiga, Topian, like Barre. Kini Pinema, Bidu Lutu Rego, a Pientan Pine Nidalo, Semi Pielo, Pika Pacanida, a Jumper Sikonsi Rea, Loyago, Shontabi, Tarego, Chechen, Yes, I'm Pone, Lutu Sana, Lizapo, and Ujiga, Melan, Nasane, Enema, Topia, Genia, Libare. The Pamale, Lu Kuni, Chopa Murigo, Ragom, New Country, John Dreni Avare, Ragom, Munet, Drenchi, Jayuani, Pidure, Sibbe, Tenshawniche, Milan, Nasan, Lianima, Sikonsi, Osuga, Ain't Hell Winya, Winna, Shakwe, Abien, Engo, Misho, Pisi, Kerelo, Dida Country, Abdi Avare. Tidaka along Belo Yago, Tenshaw Kejau, Tikai Mum, Shibi Me, Sikonsiga, Ne Alongo, Winya, Winna, Shakwega, Tampoji, Pisi Rego, Udware, Lup, Yovare. Sibishan Pidu Rile, Pomo Mia Pialare at Dre, Sishan Niyama, Sewane, Tauto Ye, a Tulu and Nidello, Sibishan Pidu Rigo, Kuni Pinne, Tawan Shidu to Ua, Piovare. Lutu Rea Tanai the Law, you sound lajare, so we met the Benda Beda, Pulo Nine, Sewa, Tau Ye, Moga, a mute me jump to Siri, a Tulu and Nidello, Le Piovare. The Pamale, Tripy, Tenshaw Nidet, KK Ship, Bidu Re, a Dre, Puilitare, Sebisham, Sakan, and Idoima, Napalanagan, the Puddy, Dickamuri, Mapulopo, a two meter Yakan Tabi Malay, Setta Pagani, Lena Giri, Nep, Dickanida, Shidelo, Dida Kandria, Biosu, Jabare. Milan is a layan in the net, so by Malay, Sikonsi Paga, Dicka like that, Lena Gija, Lagomu, Kayan Tayadan, Jirashi, get the lip, Piajama, Colony there, you had a lay ute song kebi, she ute and Yashi kebare, did the dingo, Kanaya, what did time the din Hanaga, be put her up to pare? Nimatio Nesemu Pide, Musemuma, Mela, Nasashi, and Menapanga, Pakwe Mutuku, Chipakabi, the Ute so meet the Utea, Pientazwa, Yashi Kerelu, Tida Kandria, Piovare. Musemu, a matter at a danza, Muse Pitu, Sioti, and Nima, Pompakwe Kaya, a mile like the Nizin, Sipping Winter, and Yodat U, Question B, Tison Kaya Bare. Pompakwe Mutan, Sangene, Pietuare, Pitu the Ugaro, Chida the Pep, Pietuabi. Tuya Sangele, Milan Duarelo, Muse Dida Canta Uga Piovare. Anina says Andrea, Wanta Le Ule, Bosare, Timbambi, Daya Anengesi, Yashike de Lu Dida Candria Piovare, Muse Mushi, a Maton Atadanza Ani, Pokwe Mupia Banke Bina, a Mane Atadanza Male, Long Toye, Tinsa Tadalo, Muse Muye, Nia Totomiama, Landra Lalarigo, Sikonsi, Dopo Winiga, Sisimu, Pilo Nidelo, Muse Muga, Jansi Lungeta Uga Piovare. Milan is such a nearly to hear him, Museum Yoga, Pitu Seonshi, Pinya Yemu Yone, Sayapa Yoshiruma, Pompa Kemu Toniama, Chipwake Vare. Sikonsi Taya Pikamuja, they song to Kale Tunga and Nezo, Kunasata Unshidelo, Amura Nyoya Soya and Yujiga, Milan is such a nigger, Topian Biosu like Vare.
Sataga, Anna Tambira, and now by Fifaila, Sangayani, and Mila, Sangayani, a drain, pick up the check, Kayare, Kalitunga, yes, a yin with Pippi, the Nangaloma, at the session it out, Yautali, Chausatu, Mingle, Shiune, Jama, Quetabo, Matita to the U, Pawene, Lutia Barre. A cool top and a saying, ha, Mela Sangayani, a chida, Kakan Yashi, a saying, a Pippi, Mela Sangayani, now by Pissinga, they so musi, and Mapawen de Bulu, so barre. The Mulon Pimata, Taka Kaya, and Muri Pite, Minda, Gani, Dimozo, Sara Dirari, Bien, Muma Mutega, Lena Gigi, Timat, the Song Kayare, Galitung area, seen Viale, Mapawin de Bulo, and Ujiga Piovare. They sound like a little Neriha, Lambo to a Sana Tobonido, Ticket the Piacayara, Lune ain't here tea, Sikonsi Tadriga, way up, Ticket the Piadane, the Choga, AMPMA, Sogazanido, the Nat Timat, they sound Kayara, Piedelo, and Ujia Topia Chaka, Subare. Pitumiani Nele, look when you chop how Kayamu the Tenrigo, Susan Pepu Chapule, and Ujia Suyaga Titon Tavare. KNU Damha Nemye Tongkuma, Nura Nyunyo Ye Asoya Anyuji Apo Windu Ne, Duru Ye Laaukan Apo Asima Pa Windu Da Chogo, KNU Ga Siddin Dan Po Chan Ni De Lo, Sikau Siya Gangwa Saba Pyo Su Chago, KNU Paka Nyin Su Tha Bare. Madia Aten Chanya Thare, Pithansu Luto Kusabhyu Komati, CRPH Anyuji Asoya, Pidu Gangwa Ye Tamato, PDF Ne, Laaukan Apo Asiri Gu, KNU Damha Te, Damha Chao Ne, Damha Kho Ne Miri Ma, Siddin Dan Re Po Chan Ni De Lo, Sikau Siya, Mela Sashi Yani Yeswe Ne, Gangwa Sa Da Zang, Pepo La Re Apo, Mahouman Zang, KNU Paka, Nyin Su Lai Da Pse Pare. KNU ကတင်တန်းပေးတာဘာမှမရှိပဲ youth summer camp လိုမျိုးပုံမှန်ပြည်လုံးနေတဲ့တင်တန်းနဲ့မာရင်ပြောဆိုတာဖြစ်နိုင်ပြီးမခံနိုင်လို့တက်ကထွက်ပြေးလာတဲ့ပုံမူဟိန်းတော်ဦးကတင်တန်းပေးတာကို KNU ကပေးတယ်ဆိုပြီးအထင်မှားနေတာဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ KNU အတွင်းရေးမှူးနဲ့ဘတူစောလာထွန်းက KNC ကိုပြောပါရယ် KNU ဆက်ဆံရေးယုံကသင့်ပေးပို့လာတဲ့ပြည်내အဆင့်စစ်ကောင်စီရဲ့ကန့်ကွက်အကြောင်းကြားစာမှာ KNU ရဲ့တပ်မဟာနယ်မြေ၃ခုမှာစစ်တင်တန်းတွေပို့ချပေးနေကြောင်းကိုဖန်ဆီရမိသူတချို့စီကသိရှိရတယ်လို့ဖော်ပြထားပါတယ် KNU အနေနဲ့ NCA ရဲ့အပြည့်ရစာချုပ်အခန်း6ထဲမှာပါတဲ့ဒေသဆိုင်ရာတင်းငိမ်အေးချမ်းရေးနဲ့တရားဥပဒေစိုးမိုးရေးဆိုင်ရာကိစ္စရပ်များဆိုတဲ့အချက်ကိုဖောက်ဖျက်နေတယ်လို့ပြောဆိုထားပါတယ်လက်ရှိမှာစစ်အာဏာသိမ်းမှုကိုလက်မခံဘဲငြိမ်းချမ်းစွာဆန္ဒထုတ်ဖော်ခဲ့ကြတဲ့တူတွေနဲ့အာဏာပြစရေးလှုပ်ရှားမှု CDM လှုပ်ဆောင်တူတွေကိုစစ်ကောင်စီတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေကအကြမ်းဖက်ဖြိုခွင်းမှုဖမ်းဆီးအရေးယူမှုတွေရှိနေပါတယ်ဒါကြောင့်လဲလွတ်မြောက်နယ်မြေတွေဖြစ်တဲ့ထိုင်းမြန်မာအိန္ဒိယမြန်မာနယ်စပ်တွေမှာတောင်းလဲချီထွက်ပြေးခိုလုံတူတွေရှိသလိုစစ်ကောင်စီကိုလက်နက်ကင်တော်လှန်ဖို့စစ်တင်တန်းတက်ရောက်တူတချို့တွေလည်းရှိတယ်လို့သတင်းမီဒီယာတွေမှာဖော်ပြထားတာတွေတွေ့ရပါတယ်ဒီသတင်းကိုကရင်သတင်းစင်ကပေးပို့ထားတာဖြစ်ပါတယ်ကချင်ပြည်နယ်ကဒေသခံတွေကအရာဝတီမြစ်စုံစီမံကိန်းနဲ့မြစ်စုံမြစ်ညာမြစ်ဝါမှာရှိတဲ့ရေကာတာစီမံကိန်းတွေအားလုံးဖျက်သိမ်းပေးဖို့နဲ့ဒီစီမံကိန်းတွေကိုလုံမဲ့တရုတ်ကုမ္ပဏီတွေဖြစ်တဲ့ SPIC CPI ကုမ္ပဏီတွေမြန်မာနိုင်ငံထဲကအပီးတိုင်ထွက်သွားပေးဖို့ဆန္ဒထုတ်ဖော်တောင်းဆိုခဲ့ကြပါတယ်မြို့တော်မြစ်ကြီးနားနဲ့ချီဖွေမြို့ဒေသခံတွေကမေလ25ရက်နေ့မှာဆန္ဒထုတ်ဖော်တောင်းဆိုခဲ့ကြတာဖြစ်ပြီးအဲ့နေ့မှာပဲတရုတ်ကုမ္ပဏီကိုလည်းအိတ်ဖွင့်ပေးစာပေးပို့ခဲ့ပါတယ်ပီတူတွေကိုအကျုံးမပြုတဲ့ဒီရေကာတာစီမံကိန်းတွေကိုလုံးဝအလိုမရှိကြောင်းမြန်မာနိုင်ငံရဲ့အတက်တွေးကြောမြစ်ဖြစ်တဲ့အေယာဝတီမြစ်မှာရေကာတာဆောက်လုပ်တာကိုလုံးဝအလိုမရှိကြောင်းအိတ်ဖွင့်ပေးစာမှာဖော်ပြထားပါတယ်။ကချင်တိုင်းရင်းသားတွေရဲ့သမိုင်းတွေပြည့်စည်စေမဲ့ဒီစီမံကိန်းနဲ့ဒေသခံပီတူတွေရဲ့မြေယာတွေအတင်းအဓမ္မသိမ်းယူခဲ့တဲ့ဒီရေကာတာစီမံကိန်းကိုရာရီရက်ဆိုင်တာမျိုးမဟုတ်ပဲအပီးတိုင်ရက်ဆိုင်ပြီးကုမ္ပဏီအနေနဲ့လည်းထွက်သွားပေးဖို့တောင်းဆိုရတာဖြစ်တယ်လို့ဒေသခံတွေကပြောပါတယ်မြစ်စုံရေကာတာစီမံကိန်းဟာတမရဦးတိန်စိန်လက်ထက်ကစပြီးဒီကနေ့အချိန်ထိရာရီရက်ဆိုင်ထားတဲ့စီမံကိန်းဖြစ်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့အာဏာတိုင်းစစ်ကောင်စီကရေအားလျှပ်စစ်ထုတ်နိုင်ဖို့စီမံကိန်းတချို့ကိုပြန်လည်အကောင့်ထဲပို့မယ်လို့ဖေဖော်ဝါရီလမှာပြောဆိုထားတဲ့အတွက်အချိန်မရွေးပြန်လည်အကောင့်ထဲပို့လာနိုင်တာကြောင့်ဒေသခံတွေကစိုးရိမ်နေကြတာဖြစ်ပါတယ်။ရှမ်းနယ်အမျိုးသားများတပ်မတော် SNA ကဒူဦးစီးချုပ်ပိုချုပ်ကြောက်ခွန်ကျော်လှုပ်ကြံခံရပြီးကြောက်ဆုံသွားတယ်လို့ SNA ကပြောပါတယ်ဒီသတင်းကိုအမီကတင်ဆက်ပေးထားပါတယ်မေလ26ရက်နေ့ကတနက်နဲ့အနီးကပ်လှုပ်ကြံခံရပြီးတရက်အကြာမေလ28ရက်နေ့မှာကြောက်ဆုံသွားတာဖြစ်တယ်လို့ SNA ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူဗိုလ်မှူးကြီးစေဆိုင်ထွန်းကပြောပါတယ်ဒီကတော့
นิกะลุจังคาเรนิกะลุจังคาลุคงเอดีอะเตมีเดวินมะลุจังคาติดีลุจังคายามุอะตวยมาชะเนอะมิวตาเมียตัมรอกะตัตตานะอูเลที่ไกตะหยายาชิเกเรโลเอสเอ็นเอเปียวยิสุขึ้นชิดูกะเซ็ดเปียวบาเรเซบีนาติเวตุยิตะเซมเกียวคิติเวลุจังตะเซมเมเยดิซะกุนเดซุยิเนยอบุเลชิมาลุจังตูโกเอสเอ็นเอกะพันซีฉุ่งหนองทาบี လောက်ကြမှုမှာပါဝင်သူဝင်းဆက်တရခံတွေကိုလည်းဆက်လက်ဖော်ထုတ်သွားမယ်လို့ဆိုပါတယ်။အစ်အန်အေဒူးစစ်ဦးစီးချုပ်စောက်ခွန်ကျော်လောက်ကြခံရမှုဟာရန်ညိုးရန်စားကြောင့်မဟုတ်ပဲရန်သူဘက်ကအစီအစဉ်တကြစီစဉ်ပြီးတော့လောက်ကြတက်ဖြတ်ချင်းမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်လက်တုံ့ပြန်သွားမယ်လို့ဘုံမူကြီးစီဆိုင်ထွန်းကဆက်ပြောပါတယ်။ဒီကတော့ရန်ညိုးရန်ဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့လိုဘုံမရှိပါဘူး။
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကဟိုပြမတူပြန်နိုင်မှာလို့ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်။မွန်ညင်းမြို့နယ်မိုဟန်ဇာတိဖြစ်သူဗိုလ်ချုပ်စောက်ခွန်ကျော်ခေါ်ဦးတန်ချောင်းခေါ်ဦးမြင့်စုဟာ80ရှစ်လူထုလှူရှာမှုကာလအတွင်းလက်နက်ကိုက်ဒေါ်လာရင်းလှုပ်ဖို့အတွက်ကချင်လွတ်လပ်ရေးတပ်မတော်ခိုင်အင်းနေမြီမှာတောက်ခိုခဲ့ပါတယ်။ KIA နေမြီမှာရှိတဲ့မြန်မာနိုင်ငံလုံးဆိုင်ရာចောင်းသားများဒီမိုကရက်တစ်တပ်ဦးမြန်မာပြည်မြောက်ပိုင်း ABSDF NB မှာလည်းဒုဥက္ကဋ္ဌနဲ့စစ်ရေးတာဝန်ခံအဖြစ်တာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့ပါတယ်။ KIA ကမြန်မာစစ်အစိုးရနဲ့အပြစ်ခတ်ရစဲရေးသဘောတူညီမှုကို1996ခုနှစ်မှာပြုလုပ်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းရဲဘော်တို့ချို့နဲ့အတူရှမ်းပြည်တိုးတက်ရေးပါတီ SSPB ရှမ်းပြည်အမျိုးသားတပ်မတော် SSNA နေမြီတို့မှာအခြေပြုပြီးတော့ လက်နက်ကင်တော်လန်ရေးကိုဆက်လုပ်ဖို့ကြိုးပမ်းခဲ့ပါတယ်။အပြစ်ရဖွဲ့တွေကိုမြန်မာစစ်တပ်ကPRP မူကြောင်နောက်ပိုင်းမှာတော့ရှမ်းပြည်ပြန်လည်ထူထောင်ရေးကောင်စီ RCSSSA မှာတမဟာနှစ်လေးတည်းရဲ့တမဟာမှုအဖြစ်တာဝန်ယူခဲ့ပါတယ်။2009ခုနှစ်ကုန်2006ခုနှစ်နှစ်စမ်းမှာတော့မြန်မာပြည်မြောက်ပိုင်းမှာမြန်မာစစ်တပ်ရဲ့ဖမ်းဆီးမှုကိုခံခဲ့ရပြီးတေရန်၄ခုနဲ့ထောင်ဒဏ်အပြစ်ပေးခ
ဒုစစ်ဦးစီးချုပ်အဖြစ်ဆက်လက်တာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့ပါတယ်။ အစစင်ကိုကြည့်ရှုအားပေးနေတဲ့မိဘပြည်သူပေါင်းရှင်လန်းချမ်းမြေ့ကြပါစေရှင်။နောက်တစ်ပတ်ဒီလိုချိန်မှာစောင့်မျှော်ကြည့်ရှုကြဖို့တိုက်တွန်းရင်းဒီတစ်ပတ်စစ်စင်ကိုရန်နာခွင့်ပြုပါရှင်။